di Ampir Kubah. Maka kuncinya izinnya Maulid Al-Habsyi ini pindah ke Kuitang, Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi. Kemudian setelah meninggal Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, maka kembali kepada cucunya Habib Ali, yaitu Muhammad Anis bin Alwi di Solo. Karena Habib Anis waktu itu khalwat, maka Habib Anis minta bantu kepada Habib Zain bin Muhammad Al-Habsyi Martapura. Karena di zaman itu tidak ada lagi murid Habib Ali satupun di Indonesia kecuali Habib Zain bin Muhammad nang dikah kita di Martapura di kampung Jawa ini. Maka Habib Zain meminta kepada Al-Fakir Ulun supaya di rumah aja membaca maulid kena sidin nang datang, karena membantu Anis masih artinya masuk khalwat. Habib Zain datang bebeca. Maka Allah mentakdirkan, maka terjadilah maulid di Karatun Martapura Habsyi itu tadi. Dan Habib Zain datang ke Martapura. Karena Habib Zain datang ke Karatun, maka Habib yang lain datang, Habib Umar, datang Habib Ali, datang Habib Muhammad Barabai, datang bin Ibrahim Al-Habsyi, datang ke Karatun ke rumah Mang Halus itu dulu. Kemudian berhubung sudah banyak-banyak umatnya, maka ulun dapat isyarat dan daripada guru ulun supaya pindah ke sekumpul sini. Alhamdulillah Habib Anisnya keluar dan pernah datang kemari membawa rombongan kurang lebih 140 orang waktu itu Sa'ban Bang dahulu. Wan Sa'ban Bang tadi ingat saja kalau pian beratan lah. Nah itu melihat keadaan di sini tadi. Alhamdulillah. Allah. Jadi ringkasnya di sini orang-orang tuha-tuha ahli sunnah wal jamaah pertama alim dulu, itu modal dulu. Kemudian lalu masalah gawian dan tempat terserah kepada gurunya. Karena walaupun alim sudah, tapi gurunya tetap menjadi pemandian. Sinang alim sebagai murid tetap seperti mayat bangkai, maka gurunya nang mengatur. Jadi ada nang diatur mengajar, ada nang diatur balayar-layar aja atau berjalan-jalan, ada nang artinya berdagang, ada nang di rumah aja, ada nang masuk khalwat, babagi-bagi itu tadi. Babagi-bagi itu tadi. Ada yang mengatur. Jangankan masalah agama ini ada yang mengatur, sedangkan sepak bola aja kan ada pelatih yang mengatur. Ya kalau ini penyerang tengah, ujung tombak, ya kan? Ini pawat kiri, ini pawat kanan, ini back, ya kalau itu ini penjaga gawang, nah ini, ya kalau ini nang mahaur-haur aja. Ada nang mahaur aja. Nah, kemarinya, nah itu biasa ujung tombak belanja kemari, perhatian musuh kasih itu, padahal bola kasih sini masuk gol, kayak gulit itu. Nah, nya kan tapi mana bolanya bukan, tapi orang tahu ini bahaya apabila bola di batisnya bahaya nih. Jadi gulit ini yang diperhatikan orang bertiga, berempat gulit digiringnya kurang perhatian kepada bola kasih sini. Nah itu, masya Allah. Itu hanya taktiknya sepak bola aja. Kalau agama lebih daripada itu lagi. Jadi ada yang spesial ini, ada spesial ini, spesial ini. Semua itu adalah pasukan Allah Ta'ala, angkatan Allah Ta'ala, bukan angkatan darat, udara, laut, kapolri, dan bukan angkatan pendulangan, bukan. Angkatan Allah Ta'ala. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Tentara Allah Ta'ala tidak ada tahu hitungannya kecuali dia sendiri. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Allah. Yang penting kita ini alhamdulillah ada bisi guru, dan guru kita memimpin lawan kita begitu begini. Kita udah taat aja udah. Walau alim nanti apa tetap guru ada, kita tetap murid. Jangan lima sudah alim merasa jadi guru lalu memimpin tanpa izin dari guru. Ini bahaya.
bahaya ini orang yang belum dapat SIM untuk menjalankan mobil, wani-wani jadi supir, banyak orang umpatan tabalik motornya jauh sampai kepada yang di tempat. Oleh sebab itu sudah diatur gurunya alim, arif, dan gurunya pulang ada hasab, ada nazab, kalau bisa Husaini Alawi. Dan beliau punya ilmu ada dari guru anu, gurunya dari guru anu, berjuru sampai ittisal sadatnya kepada Rasulullah SAW dan dapat izin. Jadi alhamdulillah kalau ada guru yang dapat izin keluar, dapat izin mengajar, alhamdulillah. Tapi kita husnudzon, siapapun yang keluar kita husnudzon lawan orang, itu orang ada guru dan gurunya mengizinkan keluar bahkan menyuruh. Begitulah zon kita kalau ingin masuk surga, baik sangka aja lawan orang. Jangan memburuk sangka, tapi kepada diri kita awas jaga. Aku begini, begini. Apa perintah guru atau kan? Kalau kitanya, kalau orang masa bodoh, biarin kita husnudzon aja dengan orang. Kitanya ini disuruh guru kan ini kadang. Apabila guru menyuruh, bismillah. Apabila guru ada menyuruh, jangan bawa rimani. Oh, undaja sudah alim, dana surban, Rasulullah SAW alim nang kama. Apalagi, bahasa lingkut. Ya ayyuhal muzammir, qumil lail. Orang besar imput beribadat malam nyawa, jangan besar imput saja. Illa qalilan, kacawali sedikit saja bangunnya, anu guringnya sedikit saja. Gom beribadat al-laila semalaman, ay kullahu illa qalilan. Kenapa jadi kullahu? Illa ni pangada. Tentu al-laila itu kullahu illanya. Berapa? Nisfahu, separuh. Guring separuh ibadah. Nah kita nanti apa? Semalaman guring luput, semalaman nonton TV salah, semalaman di tanah terserah. Gumil lail illa qalilan nisfahu aw yanqus minhu qalilan, atau sepertiga malam. Aw zujlah, atau lebih dari setengah malam, hari alam nisif. Nah, pegawai sumbahyang. Di sumbahyang itu napa? Warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Quran dengan tertil. Sikap jangan, galai jangan. Jadi sambil sumbahyang memiliki hafalan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahman 'alal 'arsy istawa lahu. Terus saja kita, terus saja warattil Qur'ana tartila. Nah, Rasulullah disuruh oleh Allah Ta'ala baru itu Bapak beribadah beliau, balong menghadap masyarakat. Udah itu kalumbun pula. Ya ayyuhal muddatsir, qum fa'anzir. Orang yang besar import, sekarang kamu ditugaskan untuk mengajar. Apa nang dibawa? Nang dibawa fa'anzir, yaitu takhwif, memberikan ancaman-ancaman kepada orang yang kada takwa kepada Allah. Itulah dakwahnya Rasulullah, ancaman. Jadi soal neraka terus, kalau ini neraka, ini neraka, ini neraka, ini neraka, ini neraka, yang lain pada ini surga artinya. Itu awalnya. Itu dakwahnya Rasulullah. Orang wahini mengaku dakwah juga, tapi begambus. Nah, dakwah di dalam gambus ngarannya dakwah setan. Dakwah juga dakwah setan ngarannya. Fa'anzir dakwahnya ancaman dengan neraka bagi orang yang tidak taat kepada Allah.
Durhaka dengan ibu bapak aja sudah ancaman neraka, apalagi durhaka lawan tuan guru, paguruan sorong. Mana paguruan, mana jiran, mana bakula. Lalu durhaka. Wa rabbaka fakabbir. Jangan takut yang lain. Harus di hati itu membesarkan Allah Ta'ala. Wa thiyabaka fatahhir. Pakaian engkau harus bersih. Wa rujza fahjur. Nah itu berhala-berhala basmi. Sambungannya ada lagi wala tamnun tastakbir. Jangan engkau memberi orang sesuatu di hati engkau ada geretek supaya orang itu membalas lebih daripada pemberian engkau tadi. Nah. Jadi dalam tafsir disebutkan huma ribaani. Ayat wala tamnun tastakbir ini dua riba, halalun wa haramun. Ada yang haram, ada yang halal. Macam apa? Kita memberi orang 1 juta, kemudian berjanji, aku memberi 1 juta, tapi ikan membalas lawan aku 1 juta lebih, itu namanya haram. Kalau mencoba memberi orang 1 juta sudah, lalu orang memberi 1 juta lebih, itu namanya hadiah. Nah ini ngarannya halal. Bahkan dalam agama Islam kalau kita mau utangi orang 1 juta, maka orang bayar 1 juta. Dan disunatkan bagi nang berutang memberi pulang hadiah sekadarnya. Nah itu sunat hukumnya tak. Kalau ulun berutang dan guru usop 1 juta, lalu bayar 1 juta, sunat ulun pulang memberi dan guru usop. Nah ini ulun memberi belain, karena guru usop tadi nunjuk duit dan ulun 1 juta mau utangi, duit itu kan kada berguling, istilahnya duit mati atau duit guring. Sedangkan guru usop ini mah katakan duit ini kan berguling aja. Lamun diutangkan ke ulun kan kada ada apa-apanya. Nah, ulun ini kan berutang berdagang, kita. Kemudian ulun berujung bayar seadanya utang tadi 1.000 dulu. Kemudian memberi badudi, lawan ulun usop, nah ulun bari badudi. Ini hadiah. Itu ngarannya nang bujur caranya kayak itu. Jadi nang berutang harus alim, nang diutangi pun harus alim. Ahli sunnah wal jamaah semua alim. Kalau kada alim, ngaji dulu supaya jadi ahli sunnah wal jamaah. Jadi utang mesti orangnya alim. Upah alim orangnya. Nang ngalih benar bahlul ini ngalih benar diatur oleh orang alim, lalu ngalih si bahlul ini atau orang aliman alang-alangan ini ngalih, nahunya alang-alangan, sorok alang-alangan, fikih alang-alangan, kiraat alang-alangan, ini ngalih benar. Merasa hebat sudah, udah. Atau Hadramaut, datang ke Hadramaut. Sidin lawan anak Sidin Alwi kali dah. Nang lainnya tertinggal di tengah lorong matian. Wastawtanu tarima, mereka itu menetap di Tarim. Tarim itu coba pian datang ke sana. Kalau diukur ya kurang lebih sekumpulnya aja, malah terganal sekumpul. Nang disebut Tarim itu. Wa kanat maskanahum wa mahallahum. Wa kanat dan adalah kota Tarim, Madinah Tarim. Wa kanat wa kinat Madinah Tarim, maskanahum wa mahallahum. Disitulah rumah mereka, disitulah wadah mereka.
Jadi barang siapa hendak nur Muhammad fa alaihi bil Madinah. Man arada nurul Muhammadi fa alaihi bil Madinah. Wa man arada sirral Ahmadi fa alaihi bi Tarim. Lalu jawabnya wa amma adapun dzurriyyat Ahmad al-Muhajir ilallah. Ya ada kalau di situ di Ratib Haddad tuh ada kalau di Ratib apa atas Sumailarohi Ahmad bin apa Ahmad bin Isa al-Muhajir ada kalau situ. Nah ini ulangnya nih. Ini nang asal ke Hadramaut lawan anak sidin. Ini nang bujur-bujur Ahlus Sunnah Jamaah murni. Fa asyrafun maka semuanya orang-orangnya habaib. Nah itu. Jadi kada ada jabanya, kada ada ahwalnya di sana. Sunniyatun ini perlu dicatat. Ahlus sunnah wal jamaah perlu dicatat. Jadi kalau ada habaib nang Syiah itu masih lagi ketinggal di Basrah, di Baghdad, di Irak, itu masih di sana lagi Syiahnya. Nah, kalau nang Sunni asli 100% yaitu Tahrir. Jadi supaya nang ada hadir di sini daripada Syarifah dan Habaib yang mendengar, maka inilah asal usul dzurriyyat ini datu sempian seberataan. Alim berataan kadang-kadang bungulnya, Ahlus Sunnah kadang-kadang Syiahnya. Zawu akhlaqin aliyah, semuanya mempunyai ashabu akhlaqin aliyah, mempunyai akhlak yang mulia-mulia, tawadhu sempurna. Sekali lagi tawadhu sempurna, merendah diri, kadada merasa seorang bersih, merasa seorang suci, merasa seorang ulama besar, merasa seorang itu ini kadada. Orangnya akhlaknya tinggi, tawadhu. Wal makarimah saniyah dan mempunyai pulang murah yang bersengatan tinggi. Orangnya pemurah, bukan pelit, bukan apik, apalagi tomak, loba, serakah, tidak. Tawadhu dan pamurah. Wa nufusin abdiyah dan mempunyai hati yang cita-cita tinggi. Cita-cita tinggi. Nah itu maksudnya itu saraba lillahi ta'ala, saraba lillahi ta'ala wa himamin ulwiyah dan tujuan yang tinggi, tentu aja bang akhirat. Wa azaimu mustafawiyah, cita-cita seperti Rasulullah SAW. Kalau beliau ditugaskan untuk membimbing umat di bidang agama, maka tidak ada takut mati. Antara dua, kalau kada selesai tugas, umur habis, pantang mundur. Nah, wajah sampai ke hulu-hulunya. Nah, itu azaimu mustafawiyah. Arbabu tawadu'in tab'i, mereka itu mempunyai tawadhu nang sudah menjadi darah daging, bukan tawadhu pura-pura, bukan tawadhu ulahan, bukan tawadhu latihan, tawadhu yang asli tawadhunya. Tab'i wa karamin jibilli dan sosial yang sudah menjadi tabiatnya, bukan sosial umpat-umpatan orang, bukan didorong orang. Pakaian dibaliakan mun kada ada duit.
pakaian sorong perlu jua ada baras dibari ka urang, baras kada jua sorong perlu jua duit kada jua, akhirnya dengan merendah diri kepada orang tadi lalu menganggap orang ini mulia dari aku. Itu dah kalau tawadu itu menganggap orang lebih mulia dari aku. Lamun inya dudukan lawan kawan gawian menyambati orang aja, menguyang-uyang aib orang aja, udah lain daripada ahli sunnah wal jamaah. Lain sudah. Jadi kita ini mana sudah kada Habib, mana kada Syarifah, gawian menyambati orang pulang duduk-dudukan. Ya Allah, ahlun apa kita? Kalau ahlu sunnah wal jamaah, arbabu tawabu'in tab'i wa karamin jibili. Orangnya tawadu, orangnya pemurah. Lawan duit kada sayang, lawan pakaian kada sayang, rumah kada sayang, apa semuanya aneh. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Lahum fil khairi wa ahlihi mahabbatun gawiyah. Mereka terhadap kebaikan dan orang-orang yang memperbuat kebaikan walaupun jabah, tapi ahli khair, maka habaib nang ahlus sunnah wal jamaah mahabbatun gawiyah, cintanya kepada orang nang ahli khair tadi luar biasa kuatnya. Nah ini ciri-cirinya ahli sunnah, mencintai luar biasa kepada orang-orang yang mengerjakan kebaikan, bukan menghina maki, mencela maki, bukan. Orang khair, ahli khair, kenapa jadi disambat-sambati? Kenapa? Dudukan berempat berlima menyambati orang itu gawian. Kalau orang ahli khair itu selalu dicintai, mahabbahnya gawiyah pulang. Wa mawaddatun aqidatun syadidah, mereka itu pulang sayang lawan orang ahli khair walaupun bahasa lama baraja bapabar, artinya masyayikh bukan habaib, tapi orangnya ahli khair, dicintai oleh nang ahli sunnah ini walaupun kada asyraf, kada syarif. Akidah yang kuat, syadidah, bersangatan. Nah, lalu tandanya lagi habaib yang ahlus sunnah yamhuna fi dzalika rusumahum, mereka pertama akhlaknya tinggi dan murahnya, ya kan, murah, mencintai orang-orang nang baik walaupun kada habib. Di dalam keadaan itu yamhuna fi dzalika, mereka itu menyapu pada semua akhlak tadi dan tabiat itu tadi, rusumahum, akan kemuliaan mereka. Kemuliaan mereka itu disapu oleh mereka. Kada lamun bapada nyawa umpat unda aja mesti selamat, unda tanggung jawab sampai ke akhirat. Aduh, bet. Yamhuna fi dzalika rusumahum, ahli sunnah wal jamaah maka ini berbuat baik sedemikian rupa, akhlak sedemikian tinggi, tidak merasa diriku yang berbuat baik, tidak merasa diriku yang berakhlak baik. Sebagai contoh, ahli sunnah wal jamaah ini seseorang misalnya guru usul menentukan guru usul ahli sunnah wal jamaah, guru usul bisi bini dan bisi anak dua umpamanya di rumah. Kemudian guru usul itu, nah itu tandanya menghilangkan kemuliaan beliau, yaitu wa yafnuna nufusahum, menfanaakan diri mereka. Diri mereka itu dianggap hancur. Nah itu. Jadi apabila sudah hancur, diri hancur, maka nang ada itu adalah Allah. Nah lalu masuk kita kepada pembicaraan tadi.
guru usul ahli sunnah wal jamaah. Man fana akan diri dan tidak merasa diri itu mempunyai sifat nang bagus. Macam apa? Guru usul bisi bini, guru usul bisi anak. Lalu guru usul terhadap bininya kasih sayang, maras kasihan. Bujur kan guru usul. Kasih sayang lawan bini dan anak, maras kasihan kepada anak dan bini. Itu guru sopre. Nah, sedangkan sifat kasih sayang Rahman Rahim siapa ampunnya? Yang bernama Rahman Rahim siapa? Karena guru usul tadi ahli sunnah dan guru usul tanda ahli sunnahnya itu adalah alim, mengamalkan ilmunya. Ujar guru usul, nang kasih sayang kepada bini dan anak ini Allah, bukan takut. Itu manfaat akan diri. Itu namanya menyapu akan kemuliaan diri. Itu namanya yamhunan nufus dan yafnunan nufus. Yamhunan rusum wa yafnunan nufus. Itu contohnya kayak itu. Pahamkah? Kemudian dari Rahman Rahim itu tadi maka timbul sifat keadilan. Lalu guru suruh adil. Bisi bini sih ikut aja ya guru suruh. Bisi anak dua, nah adil terhadap anak nang dua ini. Ujar guru kada kawa penukar mageli sebigi aja kada kawa anak ada. Mesti nukar dua. Kenapa? Anakku dua. Jadi supaya inya jangan bahirian. Jadi sama dia sebigi soalnya. Nah ini keadilan. Keadilan guru usul timbul daripada kasih sayang guru usul. Sedangkan nang kasih sayang tadi sifat kasih sayang menurut guru usul karena sidin alim itu adalah Allah. Nang bersifat adil membagi sebiji-sebiji ini pun Allah. Karena guru usulnya orang alim. Menghilangkan rusumnya yang rusumahum wa yafnun nufusahum. Ini pelaksanaannya, paham? Kemudian dari kasih sayangnya, dari keadilannya, maka di situ timbullah sudah kenyataan bahwa guru usul itu sosial. Pamurah, mbah mageli kali, mageli dua biji kali, mageli guru usul lah lain nang geli lain ulang tu nang dua biji itu geli, apabila dia kule geli adalah gelenan. Lain. Nah, jadi sedangkan pemurah ini sifat siapa? Sifat Allah juga. Jadi kita khusus lain aku nake, lain aku binia, nang sifat kasih sayang itu Allah, nang adil itu Allah, nang pemurah itu Allah. Begitu perasaan guru usul, bukan muntung, perasaan. Jadi merasakan begini kasih sayang Allah terhadap bini dan anakku, begini keadilan Allah terhadap bini anakku, begini sosialnya Allah terhadap biniku dan anakku. Jadi guru usul memandang sifat Allah dengan hatinya, dengan imannya. Itu ahli sunnah wal jamaah. Nah, karena tadi guru usul mempanahkan diri, kada merasa diri yang berbuat baik itu, lalu kada menuntut hak lawan bini dan anak. Nyawa harus taat kepada unda bini lah, anak mintuha. Nyawa cucu mintuha harus taat lawan unda sebagai abah unda lah, sebagai abah nyawa lah, unda abah nyawa. Unda tuh menasihati nyawa, unda tuh memimpin, unda tuh memberikan duit non nyawa, mau ongkosin nyawa. Nah, itu sudah keluar dari al-sunnah wal jamaah itu keluar sudah keluar. Wala tamnun tastakthir. Kalau ada kebaikan non orang, jangan mengharap balasan. Unda ini ada kan nyawa guru, nyawa murid. Mesti nyawa itu lawan unda memberi duit sekian sebagai nyawa tanda hal jazul ihsan il ihsan. Apa ini nyawa kata kawan unda? Lawan unda aja nyawa kan terima kasih bagaimana taala. Nyawa apa guru nak unda? Cari guru yang lain. Lain ahli sunnah wal jamaah itu lain.
Ahlussunnah wal Jamaah itu kadang merasa berbuat baik, padahal kebaikannya luar biasa. Kadang merasa akhlaknya baik, padahal akhlaknya tinggi. Nah, ini memandang sifat Allah, memandang jamalullah. Alim dulu hanya menghapuskan kemuliaan dan menfanakan diri. Biasalah kalau orang alim itu di rumah tangganya itu bukan merasa inya, merasa di rumah tangga itu hamba inya itu. Jadi nang kasih lawan bini lawan anak itu Allah inya. Adapun Allah itu tajalli kepada hatinya dengan kasih sayang, lalu inya kawa kasih sayang kepada bini dan anak. Allah tajalli dengan keadilan di hatinya, lalu inya kawa berbuat adil kepada anak-anaknya. Allah tajalli dengan sifat apa? Sifat artinya ihsan, artinya apa? Berbuat baik, lalu inya kawa artinya apa artinya menafkahi kepada anak buahnya. Semua itu jadinya adalah sifat Allah, bukan unda. Unda ini hanya artinya sebagai caramin kenyataan bagi sifat Allah itu aja. Mintuh kadang mengaku unda nang berbuat kayak ini unda. Waduh, Tuhan nang kedua. Namun saban buahan mana nang itu? Saban buahan di sini kata Ahlussunnah, sini kata Sunnah, saban buahan Tuhan, maka kebanyakan Tuhan. Inya kena buktinya orang tu fana dirinya, buktinya kada merasa inya itu berbuat baik, inya kada menuntut hak inya lawan orang. Ya kalaki tadi kada menuntut hak lawan bininya, ya ka abah kada menuntut hak lawan anaknya, minta. Terserah anak aja lawan bini lagi, apa inya melaksanakan tugasnya lawan laki, apa melaksanakan tugas lawan abah, terserah saja. Yang penting kita dulu selesai. Ya kan guru telah selesai sudah melajari habis masalah murid inya lawan kita hendak berbuat baik membalas kebaikan itu terserah inya habis pokoknya kada menuntut hak kurang kada menuntut hak inya lawan kurang gitu. Karena inya kada merasa dirinya yang berbuat itu. Wa yu'thiruna ala anfusihim, dan memantingkan orang lain walaupun dirinya itu kurang juga, walau kana bihim khasasah, walaupun ada di diri mereka itu hajat. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Nah itu nasi dimuntung, kucing kelaparan dimuak, nasi yang untung dimuak bariakan ke kucing biar sarong berapa. Mata kalah, parut sakit, paham kan? Nah pinggang maigot, urang datangan ribu-ribu biar sakit, kasihan orang jauh-jauh datangan, lajari aja kada kawasan jam 2 jam. Begitu Ahlussunnah wal Jamaah, korban untuk orang. Korban untuk orang, bukan mengorbankan orang. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin kita Ahlussunnah wal Jamaah korban untuk orang, jangan mengorbankan orang. Asumi korban untuk orang, jangan mengorbankan orang. Nah iya kita nyarinya dikit. Ini udah tua kata pindangar kayak wa'adal jumlah, secara ringkas, yusfituna huquqahum fil umur, mereka itu menggugurkan hak-hak mereka pada setiap perkara.
apapun perkara inya kada menuntut hak lawan orang. Ya contoh yang nyaman kayak itu tadi nah. Ya kabisi bini kada menuntut hak sorong lawan bini. Taat ke bini kada ke lawan sorong. Nang penting kita sudah melaksanakan tugas lawan bini selesai. Lawan anak selesaikan tugas. Taat ke anak lawan sorong kada terserah. Lawan murid selesai melajari dengan sejelas-jelasnya. Murid tadi mangganang kalawan sorong kada terserah. Yusituna huquqahum fil umur. Ini ahli sunnah wal jamaah nang dikatuai oleh zuriyat Ahmad Al-Muhajir. Waliru'yati nufusihim yamhun. Ya kan? Dan mereka menyapu akan pandangan terhadap diri mereka. Dianggap mereka diri mereka itu fana kadada. Itu. Lamunnya kadada macam apa? Hendak menganggap unda alim, unda pemurah, unda hebat macam apa? Lamun sudah barangnya kadada. Nah, ini urangnya alim tadi pang dulu matinya lamunnya alim nyaman, lamun aliman ini nang sarabang alih. Jadi catatannya di sini yusitun huquqahum fil umur, tidak menuntut hak mereka itu terhadap orang lain. Waliru'yati nufusihim yamun, tidak memandang kemuliaan diri mereka itu sama sekali. Wa yuqimuna huquqal ghair, dan mereka itu siang malam mati-matian melaksanakan tugas terhadap orang lain. Ya kan tugas mengajar, kada tahu diuyuh, kada tahu disakit, kada tahu dilap-lap, kada tahu dikalah. Sebab ini memang tugas. Berbuat banyak baik kepada orang. Wala yamunun bidzalika yastakthirun. Wala yastakthirun. Dan tidak mereka itu merasa berbuat baik, wala yastakthirun, dan tidak menuntut balasan kepada orang lain. Ini napa? Mengaku ahli sunnah wal jamaah, limbah orang kada beelang ke rumah, nyawa aja lagi nang sombong mana kada mau meelang yunda. Ahli sunnah lah kada ahli sunnah wal jamaah kada. Kita nang beelang ke rumah orang, amun orang kada membalas biarin. Emangnya gua pikirin. Bet. Nah ini alim dulu dong. Asal kita berbuat baik kepada orang, terserah orang maelangi. Kalau kita orang beri duit, kenapa tidak tahu kan? Yang penting kita habis-habisan mati-matian berbuat baik seumur hidup, sampai ke mati berbuat baik pada orang. Orang terserah, anak membalas ada terserah. Lawan pula warga, lawan jiran, lawan yatim, lawan jompo, lawan apa-apa, kita balik macam-macam tuh. Kada merasa kita nang membari. Orangnya beelang kayaknya mendoakan karena apa? Kada minta balas. Lamun mintu bang, nyawa aja nang sombong. Bener kada mau beelang, kalau mau lagi nih, nang lainnya habis diberataan. Kada tahu kau undangnya kutub. Masya Allah. Lain. Ahlus sunnah wal jamaah kada kaya itu. Jelas. Wa qala radhiyallahu anhu fi mawdi'in akhar fi ali abi alawi kathirun minal fuqaha'i wal ulama'i wal a'immati wa fihim masyayikhu ajillatun ma baina aqtabin wa awtadin wa abdalin abbadin
wa awliya'a asyabin a'rabu amma siwallah wastaghraqat qulubuhum bimahabbatillah. Ujar sidin lagi, nang paling banyak daripada dzurriyyat alwi tadi yaitu ahli fikih dan ahli tauhid dan tasawuf, dan yang terbanyak lagi jadi imam. Emang alim, mun kada alim jadi imam ya nang semalam kita baca qul a'udzu birabbin nas pada rakaat pertama, limba rakaat kedua wala balun lo baliknya habis kalau ayatnya ujar yang makmum di belakang baca carian ya. Kada alim jadi imam, baca kunut misalnya kita buat-buat Allahumma sallin ahla qaryati Aceh Maluku, menyambat Malukunya itu nah kada bahasa Arab napa batal sembahyang maka kunut kesaleh nya kada alim. Alim dulu hendak jadi imam, alim dulu alim. Baca Fatihah kana bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Napa itu hukumnya? Keluar satu huruf nang memberi makna atau dua huruf nang kada makna. Napa badahem mesti ngaja? Napa lamun badahem hendak membaca nang wajib kada keluar suara kecuali badahem boleh sakadar. Alim dulu. Dan bacaannya huruf dzal, jim, zai, dha, mesti dulu anu fasih dulu fasih. Namanya imam. Nah, gairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi ujar makmumnya angin. Ahlussunnah alim dulu. Wa fihim masyaikhu, ada lagi yang jadi guru nya alim pan. Guru macam-macam, ada guru tajwid, memang sidin ahli tajwid. Lamun sorong ahli tajwid biar guru tajwid salim baca bismillahirrahmanirrahim, sorongnya gim sudah bakal re. Nah, ajillatun ulang nang berwibawa, guru nang berwibawa, ma baina aqtab, ada kutubul ulum. Nah, itu menguasai ilmu. Aqtab tandanya kutub, man jama'a bainal ilmi wal amali wal balwa. Itu perkataan Habib Ali Shahibul Maulid. Arti kutub itu definisinya man jama'a bainal ilmi wal amali wal balwa. Mengumpul tiga, pertama alim, kedua ibadat, yang ketiga penyakit kada mau baik. Nah itu kutub tak. Lamun mintu nasi banyak, iwak banyak, gangan banyak, habis semuanya mangutup. Wa autad, ada lagi nang jadi wali autad. Nah itu wa autad, wali autad. Wa abdalin abbad, ada lagi wali abdal, ibadat aja. Tandanya wali abdal yaitu kada bisi anak. Ya kayaknya bisi anak terganggu ibadatnya. Tagak kada bisi anak, jadi kada ada nang menangisi, kada ada nang minta tukarakan pamenan. Paling-paling mendak bawa pamenan inya. Nu karegasing salongonan mutar. Orang bisi anak kan paksa nukarakan gasing lawan anak, jadi anaknya manggasing, ngarannya mendidik gasing, jadi anaknya jadi ulama gasing. Tapi di sekumpul kada ada debu, sekumpul kada gampang.
abdalin abbad wa awliya asya. Ada nang wali malah jadi pemimpin ulang, artinya jadi ikutan orang. Ini wali jadi ikutan. Apabila sejenaka ini membawa lagu, berataan lagu kayak itu gua. Apabila sejenaka ini berataan kayak itu juga. Apabila sejenaka sini, kesinian orang. Apabila kesini, apabila sejenaka hujan orang berataan. Apabila sejenaka menaung, hari hujan, pada-padanya bukahan orang. Akor. Ini samunyaannya itu tadi, pangkatnya kutub, autad, abdal, aulia, imam, itu gurunya nang menyuruh. Kada inya nang bakahandak ke kadi. Kadi. Nah, a'radu amma siwallah. Mereka itu berpaling dari selain Allah. Nang lain dari Allah di sampingakannya. Nah, pertalo. Apabila lain daripada Allah di sisihnya aja. Lain dari Allah, kasyaf lain dari Allah. Kasyaf lain dari Allah. Ilmu laduni lain dari Allah. Mimpi-mimpi lain dari Allah. Tamu yang banyak datangan lain dari Allah. A'radu amma siwallah. Apabila lain dari Allah, a'radu. Maka ini perhatian ahli sunnah wal jamaah. Kada ada sama sekali masalah masih wallah itu kada ada di hati. Inya alim pak. Jadi ya kalau umpama orang adalah kada denang beelangnya itu orang lain pada Allah. Inya kada mikirakan. Kalau pang repot, kenapa orang jadi kada beelang lagi? Dicari ya jalan supaya orang beelangan pulang. Enggak ada perbuatan Allah. Allah udah berbuat demikian apa maunya? Apa maunya lah. Udah. A'radu amma siwallah, maka itu wastawraqat qulubuhum bi mahabbatillah, karena sibuk hati mereka itu seperti orang karam di lautan cinta kepada Allah. Kalau orang itulah karam di lautan, nang dilihatnya apa yuk? Ke kanan banyak, ke kiri banyak, ke atas banyak, ke bawah banyak, ke hadapan banyak, belakang banyak, semuanya banyak. Maka orang yang cinta lawan Allah itu karam di lautan jamalullah al-mutlaq, yaitu karam di lautan keelokan Allah. Nang di atas ini keelokan Allah, bawah keelokan Allah, kiri kanan, muka belakang keelokan Allah. Luar hatiku Allah, dalam hatiku Allah, penuh badanku dengan keelokan Allah. Tidak ada yang mewujud kecuali keelokan Allah. La ilaha illallah, la jamila illallah. Oleh sebab itu, kalau orang udah makam panah dalam zaman Allah, inya kada mau memakai kecuali yang bagus-bagus, kada mau makan kecuali yang nyaman, rumah yang bagus, kursi yang bagus, ranjang yang bagus, utas yang bagus, kaca muha yang bagus, jam tangan yang bagus, semuanya. Karena inya memandang zaman Allah. Awas terhadap orang yang itu. Jangan diri ganti. Jangan kita memandangkan kalau wali itu mesti pakaiannya bertambal-tambal. Jangan. Libah presiden itu bang suginya waktu tolak haji, ngapa pakaiannya ada berjahit. Fi tarimil Madinah kabhuma min wasandin al-muhibbin lillah kulla yawm lahum
jal faqir mugaddam ya ni'ma mansir inggan situ dulu kena kauyuhan Fitarimil Madinah di Madinah carin kamhumam wal sondin. Berapa orang-orang yang alim yang jagau-jagau ilmu amal dan keramatnya. Al-muhibbin lillah, orang yang cinta kepada Allah. Kulla yawm, tiap waktu lahum id, hari raya terhadap mereka. Sendirian hari raya juga, ada orang hari raya juga. Ya carim wahdaha, dibaca malam 7 kali berturut-turut apabila ada hajat diijazahkan. Kalau ada hajat nak sugih ya carim wahdaha ya carim wala ya carim wahdaha ya carim wahla ya carim wahla ya carim wahla ya carim wahla. Hendak kawin pulang seikong, insyaallah kabul apabila Tuhan menerima. Ya carim wahlaha ya carim wahlaha ya carim wahlaha. Artinya wahlaha itu wahlaha, tapi bacaannya memang kayak itu. Kalau hendak sugih ada lagi ya Qudus ya Qudus ya Qudus 3 kali. A'tinil fulus wa man 'adani fahuwa mamqus bi barakatil Habib Abdullah Al-Aidarus. Nah, kadang ijazahkan. Kasih ya Qudus ya Qudus ya Qudus a'tinil fulus wa man 'adani fahuwa mamqus bi barakatil Habib Abdullah Al-Aidurus. Guru Saman Guru Zaini awaknya kurus karena banyak yang diurus. Wassalam. Itu lang jadi kada diijazahkan dari tak buat nang kurus itu sakit banget. Dilihat mata waktu tawan kayak Cina, dilihat hidung lunnya kayak Arab. Jadi Cina sebelah, Arab sebelah. Masya Allah orang bahari ila an qala ma'ama jitama'a lahum min kamali syarafin nabawi wan nasabil mustafawi. Ditambah lagi Tuhan memberi kehimpunan kepada mereka daripada kemuliaan yang tetes daripada Rasulullah dan turunan dari Rasulullah. Ma'a kamalin nazah wa taharah, beserta pulang sini itu sangat sempurna bersihnya min anwa'il bid'ah wal hubud wa syawaibiha, daripada segala macam bid'ah dan segala macam penghasilan dari nafsu dan campuran dari hawa nafsu. Wa kamal ittiba'il kitab was sunnah, sempurna pulang mengikuti perintah Quran dan perintah sunnah. Ma'ashatil aqaid, ini yang dijaga serta benar iktikadnya, benar tauhidnya. Wa ma'il fawaid, dan kumpulan segala faedah. Wal ihtiwa'i 'alal mawarithil muhammadiyah, dan beliau itu selalu mengumpulkan atas warisan-warisan Rasulullah. Wal asraril ahmadiyah, dan rahasia-rahasia Rasulullah. Wa ma yantawi 'alaihi minal mawarithil isawiyah, ditambah lagi mereka itu diberikan warisan dari Nabi Allah Isa alaihissalam. Nah, itu jadi ada yang seperti Nabi Muhammad tolen, ada yang perjalanannya seperti Nabi Isa. Nah, pagarang. Kalau model Nabi Muhammad kan komplit. Kalau Nabi Isa kan menghidupkan orang mati, ya kan, membaikakan orang nang picak, ya kalau orang nang bisu. Nah, itu dibari itu tadi.
Wal Musawiyah seperti Nabi Musa. Nah itu tadi. Apa Nabi Musa yuk jagau. Jadi ada jualan pahlawan, ada itu jagawan. Wal Ibrahimiyah. Nah ini khalwat ini. Seperti Nabi Ibrahim ada. Coba kalau Nabi Isa nampai apa? Kita ambil lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad SAW pada ketika beliau dan sahabat beliau diganggu oleh kafir Quraisy, lalu malaikat gunung lalu berucap, ya Rasulullah, namun pian idini gunung nang dua buku ini na ulun hampas kepada bubuhan musuh pian itu ulun mati sudah. Minta apa ujar Nabi? Aku mengharapkan kepada Allah ada keturunannya kena nang mentauhidkan kepada Allah. Coba perhatikan. Lamun pian izini ulun mengangkat gunung nang dua buku ulun hampas supaya inya mati barataan. Jawaban Nabi, aku mengharap kepada Allah ada turunan mereka kena nang bertauhid kepada Allah, bukan turunannya nang tahu lawan aku, nang memuliaan aku, nang umpat lawan aku, bukan begitu, nang mentauhidkan Allah. Coba lihat. Kada mau Nabi nang itu secara kekerasan tuh kada mau. Sekalinya Ikrimah anak Abu Jahal menjadi juara hadis. Harapan Nabi dikabulkan. Kalau Nabi Isa Nabi Isa, in tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Lamun pian siksa ya hamba pian juga. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Lamun pian maampuni aja semuanya hamba pian diampuni masuk surga barataan. Memang pian ulang nang menang, memang pian ulang nang bijaksana. Pokoknya terserah pian. Tapi kalau bisa masuk surga berataan. Nah bisa. Nabi Musa bangkulah macam apa? Nah, ujar Allah Taala dan Nabi Musa datangi Fir'aun, berpandar ke sana. Ujar Nabi Musa, ulun pun pilat. Lamun disuruh berpandar orang pilat, disuruh berpandar ditawakan orang, mau ditawakan orang jauh para orang masih malah orang ketawaan. Jadi mbah siapa? Anu dang sana kulun aja Harun nang berpandar. Huwa afsahu minni lisana. Dang sana kulun Harun lebih fasih kata-katanya. Ulun kurang fasih.